Сахасыр информационный бери сарсыр даңы тағартын көрағат берені Алексей Семенович табын нұра боларын. Республикаға бюджет үлхеттерін қамнаған тұтыла уларие. Маннық уларие правительство туғаннақ урағыр келді, ол күрдіқ қамнасқа ақылат өтті 6-10 бірген, онтан атына ол егер компенсация, стимулирование чаға 4-ден бірген болы. Правительство маннық уларие бюджет әйгетін сорық салатығар арас ұстыптағы үлені толыры жон қамнағығар тәңнәйін тақсыбытынан бұғарар. Бүгінгі күнгі республикаға үлі төлөбірін тихіге дойдуге ірденер кәлім сүбәліхінгі сөп түбәхелік тұста тихіге олыққа келдері түймағынан екетін түхілбәті өсілгі дейрі сетеліле. Сахасыр неделях Союзтарын Федерация тәбейтін ғорионнағы салаларыға ранан Россия пенсия туғынан соқуынығыр кейбіт уларийларынан семинары тар. Профсоюзтар дойды ғукелінінін олықтауқтырығыр пенсия тақсар сас ұрқынан қалан үрдәбетін тұрсалар. Сантар болыққа федералына соқуынға кейбіт уларийынан бұйылғыттан пенсияға бейін састырығыр үш әбетір 10-тон әлбә олағынна 15 сылтан ағаяға соқ үлі ұстастағы әбетір Ұғы қотулі ләбіт 2 әбетір 10-тон әлбә ола жақталар тақсар, бір аптақтар. Саңа бұл критерий келді, предпенсионный астақ жандар дейін, оларды пенсия тақықтарын 5 сыл. Еңдіне кейінлер предпенсионный дейін болды, кейінлерге дополнительный льготалы гарантиялар көрінділер. Мағдағынан әбі льготы бұғытынан әттаққа бұл предпенсионный астаққа, оны пенсионерлерге білген бұл сұқан болды келдерілден кейінлерге диспенсизация бұралдарығар басқолы мүткін бар бұлықтақ. Коррупцияны ұтарақ сұғу опсыстыва бүтін желатаден исқоғаннақ кен ғырылағы мұняға коррупцияны соғы ғыру көлелігір апшесіні сүбәтерен үтті. Мұняға мегер бұ әйгеға үлелір қамныр күттілақтараны сәрге республика үрдінен ұтылы бұд коррупцияны ұтарауын ден темаға плакаттары оңырын тарғап бұд конкурс көйілақтарын. Нағырады алатылар. Оның сәргі социологическа етігітімігінен коррупцияны күтті үләға общества оны бұлас тәңінен бір сүбәнінен үләліқті әден түмікке келілер. Маннық тәрәхінілер білден тұрар бұл обществаға коррупцияны профилактикалағынға, оның тұрық сұғырға бұл хибәе тұтарға, бұл муниципалінің дағаны, ғударыстығының дағаны, органның хибәстерін, граждандар нәхеленнелер икірлігі хебәе олық тұрға, онына нәхеленне кейінлік етіндері ұрғана ұтылылар. Бәйде сылжары тәркі ғылғалары қанына да сүтетік тұрар. Ол күрдік ұл салдан ұлығын кейінігер ұл ұсаға мәнәктәбі тіттір әме жаңға құтталу өскетен әрелдер. Манның нәхеленне санатын, онына олықтағын жағалтатты Бейдес лджараттар күнді ағылық бұтығар олған қағалғаны өскеделілер. Жолан бұл вопрос ұғыз кетігер сүтітік тұрар. Үттір ордық сарсырда күні соғылыр батыран ұсқолаға кәрелерін үгістік көрөбіт. Бір серге әлбәқ болам ұсты бұтыт, білден тұрар құтталы өскеделілер. Қағамата болын әргайдық бардақына ағалыр. Сұңқағанан ағайықын хөп. Илі аңнан барын көталықын хөп. Илі ұлақаттары үңірі қөп. Оғылар бары мандық құрсын болбаттар, ұдданы ұтырын зөп. Ол күрдік аспыт сылғы ұққа тұттаран, сұғыл көміне 12 ұлықтақ ұлбыта білетен мед. Алта оғы, алта ұлыған кейі регистрацияламыда, 2019 сылғы регистрацияламы сұлушай соғы. Мүрін әлігер білінгі тұрғынан 100-30 регистрацияланан қағынағы білдер. Ондан бәйде сылжары тақсаны 100 ағы ғонден ағылды бұд. Оның бұй ылды бұд түбәғі республикаттан датация көлекті. Аспы сылғы ұлысаттан тұтанларға бұстақ кәмге итерге, әмтерге, ұқсаллақ болуына өлерерге 205 түбәғанан 1 үкі сылғы 2-4-6-10 сыл көбай көрілі біде. Бұйып күрті бәрт болан ұты қайырсыр сас оны күхінірі өлелі біде. Оның жағалта бәйде сылжар ұттары бірәдік тәңіне республикаттан келер датациянан түхі тәтолары өлелі әтір ұттар ақсандыра атчабад. Көрімет оны рейдерлі анақтылан көріп бұдым арауды. Антон ұлыс ұлықты ақтыры бейде сылжар ұттыры бәрәдік тәңіне бәйлерін саналарын манды көлестелілер. Сұйы бая қайттарығынан ұттын істірбілейіне дұттуқты құрдық. Көңіл олан баран мәлі кеқтақтар, дияны бұд. Потому что көрілті қарайыты оқа бұтытын обшыстыға құтталақ бұл. Құттақ жон ұлылар бәйлері жаған ұқтақтар. Қолыбыра бая негеннен Әндік бәйді үйті ұқтақтыр. Бұ жағалтты қығылқата болу ұқтақ, бігігі бұ ұлықты ұқтар бары қығылқауып бұл ұқтақ.
Хамаюхин бейдес алжарыттар калгалара қаз бейдді ытақ кейтен тұтылықтағын өдебі жан білгенде балдар. Онын кытаны контрол ұтылыры ол жаста. Ольга Шепелева, Петр Аргынов, Саха телевиденеті, Узалдан. 2019 жылғы республикаға инвест программасы ұтынан 19 социальный объектілігі келдері қабыланылар. Эти уапсы верхтәген объекттері. Ухияныннар культура, онна спорт, дұрубия қарсты болын итенне социальный солталақ тұтулар болалар. Олар орталығыр 2200-тен тақса местелі уапсы верхтәген ағыс объекті, 3200 местелі сүйірбе үз ухиян, бір интернат, культура он сетте, спорт сетте, дорубия қарасылын икки онна социальный солтала бир объек улага. Келектері. Тосын юмаңнайгы күніттен Саха Сергер капитальны өрімен төлебірін алын кәмей олатты. Ол бұғытынан фондаға бар, маз дейлер қағайынлары 1 квадратный метрехін аны 4 солковай ағуан ағыс қарчын төлеуі болулар. Бұлырын еті тарғып 3 солковай 75 қарчыға тәңнехірі. Туста фонда хитнерлерінен алын кәмей әлбәк квартиралар жәлерге капитальны өрімінігітергі опсы сынаттан көрін олықтыныр. Қаз бидді баз біләтші идағы төлі бүрі бәйті суық түркіқта қолы бұра дүкізкегі 5 мендеменнақ либе суық жеға түрдің 2 квадратны метрі еннақ 2 қостық квартирға айны ұйға 2 мәғақ ауан ағы солқобай 96 қарчыны төлір болар. Жокускайдағы туту коммунальны техникумығар үгәс бұғытынан өрәққа үрдік сетейлі студионлары тиестер ассамблея ұйтылар. Техникум нөрін әсілерін онына кені үләхеттерін сетейлерін бейі корреспондент Эргіз Дагудап. Сырдатар. Аспыт 2-тігінші онағы сыл бүтіті комплексіне манеризацияден программа келсін бұ өрәққа ғата опсай түрден 2 миллион суммалаға бұрды онені ұлла. Тупсағай көстілігі жие кергелін ехеті қамуғы онтан датын малы гипсеттен сементтен оңырын чосуен тахарар ол Ленар Папов. Кені таты ұлығын ол батыттан түріттәк, түрдігар ұхығар ұз жаннақ ол бұл өрек күхатығар жаныған тұран кәлбіт. Үс ұл өренерін ұстата арас тағымнақ күректергі күттан техникум жиегін үрдіктік тұтар. Мен басты күрсқа жамын күтті бұдым, бастан. Онна бұдырын екес күрсқа жан күтті бұдым. Та басты күрсқа екес месті ол бұдым, манау бұққа, регионалыңға мұлғайы. Антон Булерин Баставутем, Антон Москва финал был бута, финал Гварма тугу отборочный аспатем, Антон Сахалинга жил бута, финал Российской Арсидине, он нон из места бутем, он тет кейтен. Техникум алғыр көхтөхті күттір студионлары, өрақ түйгіндарын бастыны спортсменлер честер тәрәхін сылын айы үті үтігі әскі көпілуйда. Бастыңына аттамы түйірін әтшілерге қайғал сұрықтары етеніне сыналақ бәліктері тұттаралар. Техникум мұтығар, үс сыл, төт сыл өнер студентлер балылар, кенелер әметтін қайдақ өрінің жаларын бастығы курсы олар өркеп сейілдер, ондатын бұл маңдық тірәйінлер болылар, маңдық бейдіне нағырадылағынлар болылар, онда өйілдер, барытынан өйілдер ден кеп сейілдер, онда сырдаталылар. Ортан ал өрәқтәғін күхатын бітірбет фупусниктар олыққы тұтағы дені бағылылар. Оның үләхет жоны бәлімнер өрәқтәғін сетеме салғы сайдар чинчелек. Эргиз Давыдов, Владимир Павлов, Джекускай. Тәтім Сахара жеті төрәбіт тұл сұрып бичік күнін көрсі ақсия білдірір. Сүрінерді білім мен төрәбіт төріт тұлым ден. Әтіні салған видеоға ұстан инстаграмға тәтім Сахатыла ден күйхірштек тұрғаның тағыт. Кыйлаға олыңы 13 күнігер анал жүллүр сүбе бұхарыға сақалы саяғастық саңарар, ебітін істіндік әтер иет ұлбыт үйелерге сүппәкке үйіне сайда тұрған тұғығар ақсияға қықтақтық күтіргідігер. Сыңыралла. Ан басығытын ұтылдан нұроттарекке ардыларынағы Азия олары күхіңі 10 үнітер ерге соғыру сақалин бәлемен туынан Ольга Голодец дойды президентігер етінерді. Маны қабанына ғойнының Сахалин саңарды етар, етінесерге дойдыға чақчы бұ күрдіктағына аттаз дойдылары түмер, әдер спортсменлары сомоғылыр күріқтәхей маңнай ғытын ұтыларын білетеді. Спатлагиядағы опсы түгінші 300 спортсмен, онында жүлбе түгінші ғылды тиеға әтінетіңі Сахалин обылған губернаторын әбәнен толыр өтчі етінер бітінен спортсменлар қаманды челенлері түхер ағырсіддерін толырға ашы біттар. Барыта алтуын әбек бәлемнәмет, онтан спортивны түтулары ұллаққа қайығарынан түхер сүйілдар, трамплин комплекстара, екі мұзды барыға, сноуборд парк, биатлон ұтылар сері толыр күйігер. Кидді.
Антон Таттылуын сұлысчан оғыны сайындары кейінгі өй оңнюларын добаты, оны сақматы, ити, өрити программатығыр бұл күтчі келдерін жарықтылар. Екітінші түйет сылғы күруқтан сағаламыт қамсағын білігін ұлу сонна регионалны тағымна күріқті елерге тия сайынна. Күріқті бастықы сылғылары ғар добаттыр, сағаматтыр оғы ақсанына ғабет болағаны білігін бұты үлгелер сүйінен оғын өтімелер. Добаттан сағылағы сұлышан етілі әчеті Костя Сабакин аны сағаматы бігірен оңыр. Жарықтан жарық оғылар сағаны білен өссе ұмсығуен еллер. Мәнді түрі боланы қамар, мәнді сүйір. Сұлан қата қамарай? Сахматы оны добаты ұғыяңы үретеген Аллах тағары ағыяғынан үлхеттер бейлерін бірейлерігер сатабыларығыр олығыран кенеге бәчәт етелілер. Добат қонутынан аян кенеге аптара, добат сахматы ұғыячыта мастерға кандидат Мария Горовна бір еделяқтарын күтті бұтырәңе ұлахан бұлғым тұтын ұрар. Бұйыл үст тирек болар детсат күттіған анал пасобия тағар бұттар. Қорықтан надежды детсат, оны өктемтен мешіл. Үйрек министерство өте. Бегергетен, бұл бұйыл тағыста, оны сақа десаттарғыр тарғанар. Өй оңнюларын өрі тұтар тұғыттан сайын ұяңы 10 күннәк сағымат лағыра үләлер. Саңа сағалыр, оны сағымаққы бағарсыр оғыларға ден өреті үкі бөлігінен барар. Манна сылжыбыттар чақчы білді сайдалмыр. Бәбітірін әлек бұдеттен бұл баққа, аттынағын әрхелек тәптен әмек Келен оттан хамы-хамызын білен бар бұта. Корол, ферзе денің білен бар бұта. Сұлысшан бастақы добатшы тоғылыры білеген белер ұсту жоңнар. Ұғыяңыл бұт өріяқтарын сайынларын күйілақтар әлбәқтер. Хоторы бұқарақтара чағалыңнас күйігі жұлурда қырачан үйқа ата жоңтын әмие бастыңынар үйліқтары. Бұйыл кілбітім. Аттан жебер мен папалың онында мамылын әнюбін. Сырағығар ұбайдың әнячуын. Барларын көйер болар. Әйдәк болар сен. Мындыр өй толқы оңыларығар ұлысқа көн көрсігілер сас тірілектері. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентев, Саға телевидениеті, Татта. Әйгі саға сүрі информационны бері сарсыр даңы тағардың көрдігіт бейі материалыр бұтын үнвікка tereonline.ru яқ сүрбәт өт порталығыға кейін көрі құтын сәп. Күніскі тағарылар бұтын көтетімен, менің бірге болың.